tardes, mi nombre es Edgar. A ver, nos va a platicar un poquito de lo que cuenta su sistema. Bueno, es un multimedia Soundstream, preamplificador Quantum Audio, trae un amplificador SHKAMP 3500, trae un par de 12 LoudForce Serie 85, seis medios 8 pulgadas, RockFord Fosgate, traigo 3 pilas adicionales, Epicentro de control, capacitor de 5 Faradios. Ya, por fin. Pues esperamos que les haya gustado este video, amigos. Si pueden recordar en otro video, aquí les voy a dejar flotando el videito para que le den clic. Traía antes una sonda, ¿eran cuántas? La sonda Nex XB12. ¿De cuántos watts eran? Esa era de 1500 RMS. Sí, igual las traía así con un amplificador SHKAMP 3.5K. Sí, la traía con el mismo amplificador. Pero pues ahí les voy a dejar el link para que puedan ver también ese video y que disfruten de más contenido de cara a Gracias. Sí, pues esperamos que les haya gustado este video. No se olviden de comentar, suscribirse, darle like si es que les gustó y nos vemos para el próximo video. Bye.